Dayılar dostluğumuzdan şüphe etmesin. Sen ne dersin Gündüz Bey? Bugün burada hayırlısıyla bu iş bitsin derim Dündar Bey. Ertuğrul Bey döndüğünde şöleni bizim obada veririz. O vakit bir an evvel anlaşmayı bitirelim. Buyurun, masaya geçelim. Ya tacir kervanlarının tazminatı meselesi ne olacak? Bunlar çok ağır koşullardır. Bu iki taraf için de geçerli komutan Kalanos. Kimin topraklarında bir vukuat olursa tazminatı o öder. Kervan baskınlarından sonra haydutlar sınırı geçip izini kaybettirir. Tazminat hepimizin belini bükecektir. Kabul edilemez Gündüz Bey. Elbette kabul edilebilir komutan Kalanos. Osman. Nasıl Osman Bey? Haydutlar sınırı geçip canlarını kurtardığı için pervasızlar. Söyleyeceğiniz her söz benim için kıymetlidir. Sözlerinize devam edin. Hudut ötesine geçip hesabı kesmem için bana yetki verirseniz, haydutlar kaçacakları yeri olmayacağını anlayacaklar. Böylece aranızda tazminat meselesi diye bir mesele de kalmayacaktır. Bu kadar mı güvenirsin kendine Osman Bey? Ne kadar mahir olduğunu gösterdi bugün. Ne dersin Dündar Bey? Yeğenin Osman haksız da sayılmaz. Yeğenim iyi düşündü. Lakin bu yol hem tehlikeli hem de güçtür. İz sürmek, haydut peşinde günlerce koşmak herkesin harcı değildir. Bu vazifeyi sana verirsek altından kalkabilecek misin Osman Bey? Sınırlarımızı hiçe sayacak bu durum kabul edilemez Tekfur Yorgopolos. Bu yetkiyi yalnızca bana bağlı olan kaya alplerine ve vazifelendirdiğiniz bir komutana verirseniz, Kalanos'un da kafasında hiçbir sual kalmaz. Madem